Turas Scoile. Dúirt an príomhide nar a bhéidir linn dul thar lear am léana, mar bhí brú airgad is ar chuid mhór daoine. Dúirt sé go raibh muid go dtí campa eachtraíochta. Bhí díama ar aithin duine, mar bhí muid ag dúil le dul áit ag an speisialta. Thug muid ar an campa eachtraíochta. Bhí an aimsir go hálín ar fad. Bhí an gréan ag scoilte na gluch aithin lá. Bhí na buachlaí agus na cailíní scartha óna chéile I dtíthe difriúla. Socrú bratha céalmhar a bhí an, gan áras. Bhí aláin imachtaí ar fáil ag an campa, dul ag rothaíocht, ag snáth, ag sléomhtúireacht agus ag rathaíocht. Bhí sé do creidte gur ó ré cho leathan caithfh aimsire ar fáil. Bhain muid tréal as an rian a dúireacht fasta. Thuaim muid ag rith agus thuaim muid ag snáth in óin. Bhain muid soltas an chuideachta, bhí creacht an scaithagin le na chéile. Mar a deir an seanachal, mar an crí éadrom I bhfad. Rih theach na híthe tháinig aithin duine le chéile sa seomra caidrimh. Chaith muid seall ag ceol agus ag córáil le chéile, mar bhí muid tuirseach tréachta ag dearú an lé, ní nach inú. Dil muid a bhála agus bhí ar dismthirí sásta muid a eicáil. Bhí an turas go hiontach, ag bhí muid tréachta ag an am céarna. Dag muid an bus agus go muid buchas leis na múnseirí as 8 go dibre.